Esselamu Aleyküm Abdullah Sohb. Aleykümselam. Abdullah Sohb, eskiro ta isay kya muhtasar kya kalam karo haz. Ya. Tidiyo aman cevab ta kya aşo emiş khabar. Mən ontiti gwar na thi, ta yus baab sabuz kya vas na. Mən yus baab sabuz dam sabuz se bat vaj. Sabuz se bat vaj. Ano za. Açı mən ontiti sabuz se bat vaj yus os haz. Temiz kemi os jut mus haz. Tuzo tuzo khal se bat vaj. Sabuz mən budi bab. Khal se bat vaj. Ano za. Pat il sabuz se bat tem kas jut haz. Sabuz se bat vaj jut mey. Am sabuz. Golani bir sabuz. Mə kur kəm mə olsun sehat olan ठीक ki mə kur panəs bacı şahana sabuz hand over. ठीक. Gəz mə olsun sehat və yatır olan ठीक ki tam ki yaz kur mə panəs bacı havalı söyl. Go ठीक. Beşi bu Abdullah Sohb tay aşa gödnish mehfil tay az etiye. Şahana sabuz şahana gödnish mehfil. Şahana sabuz gödnish mehfil. Tay kus şu az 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 fankarat. Gul etçi Fayaz Amaşıl bəti sab. Fayaz Amaşıl bəti sab. Anaza. Famous fankar haz Fayaz Amaşıl bəti sab. Şu gödnish mehfil tay az. Gödnish mehfil. Aş mə wonto axşiz be em ala wonto mə ti axşiz ka şahana sab ems kar gay dastar bəndi haz. Amız ki 7 Oktyabr. Oktyabr haz. Anaza. Temis tay pər goyim start haz. Start. Şura Şuran November avaz yə mehbir bananlı. Xalsob məmdə xalsob. Xalsob təzə qoyulmuş. Xalsob təzə qoyulmuş. Ya xalsobun çür olmuş. A, bu söz. Təbii ki boş qıl bit ya boy. Xalsob. Məmdə xalsobun ayətim qısa qazla asın ütəlişim qalam lekmiş. Təqribən 50 şeir qazlı bunur. 50 şeir. Siz bazar dramı? Bazar şun dramı ki kən qazlı ştab tutursunuz. Kən qazlı dramı. Anıza. Şahana va sobul maç pan ki lekum. Munu bunu ne ki magar vanan. İnşallah vayni haz. İnşallah vayni vayni. Khal sobul manç ant akşis kathas. İlte khal sobun do manu haz. Ha khal sobun manu 7 Oktyabr be. 7 Oktyabr manu. Arza khal sobun şu gordi ile tamam manan. Yivarus manan. Kuntro Oktyabr çi va manan. Ahma se batvar atur tamam manan. Magar khal sobun nod ki khal sobun gordi az 7 Oktyabr. Yos haz gardening fit emsi do ahmad manan gardening ki aw manan khal so bus agar am gazli leshma chaz aman chaz yewan pochar din haz ki hin yewan don agar tu tuna os ni yewan dinne ke yut bon inshallah ipsi din acha yut bus shana was bon go start haz ye hik pant inshallah ye theek to shukriya to assalam alaikum